Hidup dengan seni jadi indah. Baca selawat ada seninya, seni hadroh, marawis, ketimpring, rebana ada. Coba selawatan kencang doang, kagak ada lagunya. Salatullah, salamullah, Toha, kurang enak. Ada hadroh kan, salatullah, salamullah, resep didengarnya, indah didengar. Baca Quran pakai seni, seni tilawah, indah rasanya. Kenapa? Karena lagu-lagunya ada lagu Nahawan, Bayati, Sika, Soba, Jiharka, Kori, Koriah yang ngaji, enak. Kenapa? Seni bikin indah. Azan di masjid nih, kalau kagak ada seninya lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaget orang. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Gua. Kita makanya kita kumpul di pengajian nih, kumpul begini, dosa kita dirontogin. Ngaji diusap, diusak dosa kita bang, diusak, dihapus, ditipek, digebeg. Dosa-dosa kita pahalanya luar biasa. Sayyidil Walid Allah yarham Al-Habib Ali bin Abdurrahman As-Segaf, beliau bilang waktu ngajar, apa kata beliau? Andaikan saja menuntut ilmu itu pahalanya kelihatan oleh manusia, manusia akan saling bunuh-bunuhan mendapatkan pahala nuntut ilmu. Saking gak kegiatan. Kalau kegiatan udah pada mati kita berebut. Bener bang? Pahalanya dicatat, pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah kita sembahyang 1000 rakaat? Sembahyang tarawih aja ngeliat jadwal imam. Bagaimana yang 1000? Mau ini imamnya dia malam ini, ya lama nih, lama-lama nih, lama-lama udah kalau jadi imam dia pindah kita. Maksudnya kalau imam tarawih yang cepet favorit, nah gue demen ini nih, gue demen dia kalau mau jadi imam cepet enak, oh, pakai usaha lagi, lolin, lolin, nenek nyungsep juga gua. Ya Allah, catat pahalanya sama seperti mensolatkan jenazah 1000 jenazah, pahalanya sama seperti jenguk orang sakit 1000 orang sakit. Pernah nengokin 1000 orang sakit? Ah, pernah nggak? Kagak. Emang nggak pakai modal, minimal jeruk 2 kilo bawa, nengokin doang datang kagak bawa apa-apa. Orang lagi diimpus pakai jetanya, apa yang lu rasain Ji? Lu diimpus? Enggak deh, gua rasa-rasa. Lu kemarin nggak bawa apa-apa tuh. Coba kalau bawa jeruk ada rasa-rasanya, gua rasain asam manis begitu. Nih, ya elah, elah, makanya bang nggak ada ruginya kita kumpul ilmu, dapat ibadah bener. Kita nanya sama guru kita, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanya kepada ahlinya jika kita kalian nggak tahu. Ilmu bikin hidup jadi mudah. Orang ada ilmunya gampang. Malam ini saya ngomong begini yang di ujung pinggir jalan kedengeran. Kenapa? Karena ngomongnya ilmu, pakai ilmu, ilmu teknologi, sound system. Ini kalau agak ada ginian lecet gorokan. Ini ngomong pelan yang jauh kedengeran. Ilmu bikin mudah, seni bikin indah. Orang ada seni hidup gak kaku. Seni. Baca sholawat pakai seni, seni hadroh. Ini yang berangkat haji kali, berangkat pulang umroh. Bu, nih hadroh bikin seni. Wah, di mana tuh ya? Wah, besok kita begitu bib, sini bib. Kalau asrokol jangan beli petasan lagi, minjem senjata aja, minjem senjata. Oh ya, ada Habib ya sana aja. Acara tablik. Nurul Habib, oh, Habib Ali. Ya Ali. Kencang banget ya. Mana bergemak. Tuh. Ini seni juga nih, seni. Iya, syiar buat Islam nggak ngapa-ngapa, pasang petasan seni itu mah bang, seni. Hidup dengan seni jadi indah. Baca selawat ada seninya, seni hadroh, marawis, ketimpring, rebana ada. Coba selawatan kencang doang, kagak ada lagunya. Salatullah, salamullah, Toha, lo kurang enak. Ada hadroh kan, salatullah, salamullah, resep didengarnya, indah didengar. Baca Quran pakai seni, seni tilawah, indah rasanya. Kenapa? Karena lagu-lagunya ada lagu Nahawan, Bayati, Sika, Soba, Jiharka, Kori, Koriah yang ngaji, enak. Kenapa? Seni bikin indah. Azan di masjid nih, kalau kagak ada seninya lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaget orang. Seni bikin hidup jadi indah. Makanya kita ada seni hadroh, gambus ya, joget samar. Nggak ngapa-ngapa, orang hiburan, olahraga. Saya punya teman kalau serius-serius kagak temenin. Bener, Bang. Lah, kita kan kalau lagi majelas gitu, roha, gambusan, joget-joget, ya enggak? Kita jalsa, kita japin lah. Emang apa, hiburan, olahraga, orang joget enggak dilarang. Siapa yang larang? Disuruh mau ngaji oma. Joget tidak dilarang, tak dilarang, asalkan jarang-jarang tuh. Tak perlu sering-sering, tidak perlu, karena joget tak penting. Berjoget boleh saja, asal tahu sopan caranya. Gembira boleh saja, asal tahu batasnya. Mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, joget. Ada lagunya. Kalau mau disalahin, salahin kok ngaji oma no. Ah, orang joget nggak ngapa-ngapa, kita joget hiburan. Kalau yang macet sama sering nyetir mobil macet tuh, setel musik aja, joget aja. Ya enggak? Bila di dalam kolam gitu kan lagunya sekarang ada begitu. Joget aja udah, jangan dulu, janganlah diganggu. Enggak kita ganggu, emang orang gagu nih. Ya Allah, joget tuh seneng-seneng aja, nggak apa-apa, hiburan tuh. Seni bikin indah dan agama bikin hidup jadi terarah.